Suru na Belo kei Total Energies. Fuel up for more discount promotion. Ni sa nodaru Suru na Belo kei Total Fiji. Fuel, refresh and win with Total Energies and Coca-Cola. Na vakabula tale vei kemuni kece sara veiwekani ni sema toka mai ena yakavi vinaka nikua, e ua toka ni nodaru veinanumi ena sere, na frequency cava ga vakayagataka toka mai. Au ni sema toka mai kina ena yakavi vinaka nikua. Nomuni tukada ni veiqaravi sa mudigitaka, na vakabula tale vei kemuni kece sara na veiwekani ka ni dau vata voli tu mai ena yakavi vinaka edai. E ua ni nodaru veinanumi ena sere kei Suru na Belo, Total Fiji, fuel, refresh and win with Total Energies and Coca-Cola. Na ka ga mo cakava, na yacamu kei na levu dau sema vata toka mai, qai biuta toka mai na ruku ni post ena comment section ga qoka, ena live ga qoka, biuta toka mai kina na yacamudou kei na itavi cava dou qarava tiko ena yakavi vinaka nikua, ka rawa ni dou na qai nanumi tiko yani kina na sere ena vanua cava ga dou duavata voli mai kina ena yakavi ni vakadromu siga edaidai. Ia, na vakabula tale vei kemuni kece sara na veiwekani ka ni duavata voli mai ena veivanua kece sara ni qaravi itavi ka ni sema toka mai kina, ka vata tale kina vei iratou kece sara na ilawalawa ka ratou sema toka mai ena Tuta Bauba, kei ratou kece na duavata voli mai kina ena yakavi vinaka edaidai. Na vakabula tiko yani vei iratou kece sara na kena ilawalawa. Bula vinaka vei Taitiki, vakabula tiko yani vei iratou tale ga na ilawalawa ka ratou duavata voli mai na loma ni koro vakaturaga mai Saliadrau mai Namosi. Dou bula vinaka, vinaka vakalevu sara na sema toka mai ena yakavi vinaka nikua. Kevaka na mani vinakati me vakagunuvi na nomu waiwai ni nomu benisini ni nomu lori, vakacava mo gole mada ena gunu ni benisini ni Total Fiji. Ko ga raica mada ga na ka volai tu qo, fuel, refresh and win with Total Energies, ka vata tale kina and Coca-Cola. Kena ibalebale na veigauna kece vakatawana kina na nomu iwaiwai, tiko na veika rawa ni ko na qaqa kina ena vuku ni veika ka ratou vakarautaka na igunugunu ni benisini ni Total Fiji. Na yawa ni veinanumi ena sere, na yawa cava ga dou sema toka mai kina, kei na vanua cava ga dou duavata voli mai kina, dou biuta toka mai na yacamudou ena ruku ni nodaru live ga qoka ni Suru na Belo. Peter John, bula vinaka sir, very nice program. God bless you and your family. Thank you very much for tuning in. Vakanuinui vinaka tu yani vei Peter John kei ratou kece sara na nomu ilawalawa. Na vakabula tale vei iratou tale ga na sema voli mai ena yakavi vinaka nikua, vei iratou na draiva ni, vakabula tale vei tamai Junior Sauliga. Bula vinaka na sere me qai nanumi ga kina o Luisa Waqainabete, Viliame Junior Sauliga, kei Saia qo ga mai Vakativa mai Savusavu. Dou bula vinaka. Ifereimi Bale Drokadroka, bula vinaka, bula vinaka tai, me ra nanumi ga na lewe ni koro mai Wailotua naba 1. Wainibuka vakabibi ga na vuvale na Bale Drokadroka, Imi Tubuna, Vatuwaqa, ena industrial area, veinanumi tiko yani ena yakavi vinaka edaidai. Na vakabula tale vei iratou tale ga na duavata voli mai ena loma ni koro vakaturaga mai Nacamaki, koro loma i Viti. Vinaka sara vakalevu sara na duavata voli mai ena yakavi vinaka edaidai. Vakadomonu totoka na voqa ni dela ni dokidoki, sa na tala ni sere ni noqu dodomo. Me vaka ni sa yakavi toka nikua, yakavi toka ni Vakaraubuka. Bogi toka ni veiyanuyanu, vakabauta ni vuqa vei keda baci vakarorogo toka mai. Vaka na baci vakasamataka toka na vanua mo baci yaqa kina ena bogi vinaka edaidai. E so beka se tarai ira tiko na vuravura ni dodomo. Sere qo me nomu ivotavota. Ena vakabula tale vei iratou kece sara na ilawalawa nei Meli Nacelevu, bula vinaka mai Brisbane, bula vinaka Meli Nacelevu, Ronu Nio, Litia, Evelyn, Meli Junior, bula vinaka Susana, bula sia, Meli Nauku, Navutovuto, ma vakabula tale vei Ca Matabavula, Vilitati Sautulevu, bula vinaka Niko Mati Waicola, vinaka Tinai Koini Buaravi, bula vinaka, vei tamai Koini, o Lidi, o nei Koini, Madrai Lawa, mai na Koini, Sesoni, Ratu Meli, Kanace Road ga mai Valelevu, ratou sema toka mai kina. Vasuni Bourewa, noa ga qoka e Suva Vou, keitou vasaqa vakayakavi tiko qoka, Wananavu. Siluveni Koroi, bula vinaka, Lome Tinai Naca, bula vinaka. Sere me nanumi ga kina vei ira na lewe ni koro kece mai Elagi, Macuata, e Drekiniwai, me nanumi ga kina o Oni, o Tinai Neri, o Radini vata, o Tio, veinanumi tiko qo o Tinai Naca, bula vinaka. Fori Sautu, Flora ga qoka mai Siberia, Imeli mai Labasa, e tu vavarau tu ga qoka na vasaqa vakayakavi, Wananavu. Lavinia Editor Lomalagi, qo ga na loma ni koro Nasisara, e Moturiki, dua tu ga qoka na veleti Wainikora, o Rosi, o Seria kei Lavinia, bula vinaka. Semi Vuniwai, bula vinaka. Liti Seni Baravi, bula vinaka. Finau Vulaca, vinaka vakalevu na sema toka mai. O Mutini vei Una Loto Eloni, bula vinaka from New Zealand. Thank you very much. Vakabula tiko vei kemudou kece sara, e. Viti FM, 92.2 FM, e Lautoka. Hey everyone, check out Volt Milk Drink Powder. It's super versatile. What would you make with it? I would make a glass of milk. That sounds awesome! I'd make smoothies. I love that. It's perfect for making burpees. I use it in my creamy pasta sauce. It adds so much flavor. A teaspoon in my afternoon tea is a must. Totally. It's a kitchen buddy for sure. Grab yourself a pack of Volt Milk Drink Powder today and explore all the tasty ways to use it. Marau ka qaqa vata kei Total Energies. Vakatawawai na 25 na dola se sivia vei Total Excellium. Volia e dua na ivola ni Coca-Cola me rawa ni o oka na veisisivi. Ena vula oqo, o sa na rawa ni qaqa ena 10,000 na dola. Ena vula o Maji, veisisivitaki kina e 15,000 na dola. Ena vula o Epereli, sa qai toso cake ga na ilavo qaqa e veisisivitaki ki na 20,000 na dola. Ka vaka kina na veicocovi ena veivula. Vakatawawai vei Total Excellium nikua. Tiko na ka lavaki. Give your event a fresh look. Bula tiko vei Ili Lockwood, bula vinaka, me nanumi ga iratou na gone ni Dagoru, eratou vuli tiko qo e Nabala Secondary School, vei Pece, o Suliana, o Ditu, o Mano, o William, o Luke, o Timoci kei Ana, vinaka sara vakalevu na sema toka mai. Josese Nakato, bula vinaka, vata kina vei Una Loto Eloni, thank you bro, bless you and your family, thank you very much for joining in. Facebook page. Let's make your next event unforgettable. What can you buy at Manu Buy? Can you buy tiles at Manu Buy? There's different styles at Manu Buy. Can you buy electricals at Manu Buy? There's a lot of quite a spectacle at Manu Buy. The wide range of items for your home decor, household, industrial, to hardware galore. What about paints at Manu Buy? Is there anything that ain't at Manu Buy? From your very own store. I've seen Manu Buy. The most trusted name in hardware. Viti FM, Suru na Belo kei Total Energies. Fuel up for more discount promotion. Ia, o ni na daru veinanumi ena sere na Suru na Belo kei Total Fiji, fuel, refresh and win with Total Energies and Coca-Cola. Na, ia, o ni na daru veinanumi ena sere ena vanua cava ga o dau lesu voli mai kina ena yakavi vinaka nikua. Nanuma, ena ruku ga ni live qoka na comment section, qai biuta toka mai kina na yacamudou kei na itavi cava dou qarava tiko, vanua cava dou sema toka mai kina ena yakavi ni vakadromusiga edaidai. Qoka na iotioti tu ga ni nodaru veinanumi ena sere. E nanuma, kevaka o vakarorogo tiko mai na nomu loma ni lori, loma ni tolili, kevaka na mani vinakati sa raica beka ni sa voleka toka ni damudamu, voleka toka ni maca na wini nomu lori, vinakati me na tawa, qai sikova mada ena Total Fiji, vakabauta rawa ni ratou na vakadinadinataka ni na ka ena vakabula kina, na vakabula tale na nomu ilavo ka rawa tale ga ni na winitaka eso na veika ka ratou vakarautaka tiko na kena liga ni veiqaravi. Na vakabula tiko vei iratou na ilalawa nei Josese Nakato, bula vinaka, vata kina vei Una Loto Eloni, thank you. Bro, vakabula tiko vei Alice Bulavou, bula vinaka mai Delkusa. Una Loto Eloni, thank you very much. I'm from Tonga. Living in New Zealand. Thank you very much, bro. Mere Bale, keitou ga qoka mai Karoko, Kasio kei Keresoni. Elina, veinanumi tale yani qoka vei neitou tata o Gebi Lasaqa mai Shepparton mai Australia. Bula vinaka Emi Sauleca, bula vinaka e tau Emi, vinaka sara vakalevu na sema tu mai. Vakanuinui vinaka tu ena yakavi ni vakadromu siga nikua. Vei kemuni kece na dau vata voli mai na veivanua kece sara ni qaravi tavi ena yakavi vinaka edaidai, ena vuku ni qaravi tavi. Vakanuinui vinaka tu ga vei kemuni kece tale na draiva ni veitaulili ka ni veivakaleleci tiko ena yakavi vinaka nikua. Vei Una Loto Eloni, vinaka sara vakalevu na sema tu mai, vakanuinui vinaka tu yani ena yakavi ni vakadromu siga edaidai. Bula vinaka vei ratou na ilala na tinai Adu Lusai, tou yadra vinaka qo ga mai Subrels mai Nadi. Vinaka sara vakalevu tau na sema toka mai ena yakavi vinaka nikua. Vei Eva i Roko Bale, bula vinaka mai Cevai Kadavu ga na sere tara me qai votei ga vei keitou na lalawa. Na o Tutu Romu kei Momo Samu, Momo Wame, ta Samu vabi ga vei au, Eva i Roko Bale, vinaka sara levu na sema toka mai. Flori Sautu, keitou ga qo mai Siberia, o Emilio Mako, Crystal Flora kei Lewa, me qai nanumi wale ga kina o ratou na veitinani mai Navonu, o Makita, o Seneca, Antonio, Flori, vabi ga vei odratou tata Celestino. Dou bula vinaka. E yaga qo ga mai Nakoro, Taniela Tupacau, bula vinaka, Waisake Raduadua, Mels Tupa kei Dan Tupa qo ga mai Kilcoy. Vinaka sara levu na dau vata mai. Salinieta Lilian Leba, malo bula, vinaka vakalevu na dau vata mai ena yakavi vinaka nikua. Vei iratou ga na ilalawa, votei ga na sere vei tu na veitavaleni, vakarorogo tu ga ena loma ni van e mai na ilakolako e Lautoka. Vei Ema, o Sue kei Lela, vabi ga vei rau na veca na Steri levu kei Steri lailai. Vinaka sara vakalevu na sema tu mai, vakanuinui vinaka tu yani ena yakavi vinaka nikua. Suru na Belo kei Total Energies. Fuel, refresh and win with Total Energies and Coca-Cola. Nomuni toka dua na veiqaravi sa digitaki, maroroi tiko na bula. Namaka tale mai na nodaru Suru na Belo ena bogi ena yakavi tale ni Moniti. Kalougata ena vuku ni vakacagicagi lekaleka ena sa tu qo e mata.